الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أوصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذا جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا ما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا قضينا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لنا نعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. ويقول لما جميعا لدينا مفترون. وآيات لهم الأرض البيت ضايعينها أخرجنا منها فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عيد كالبرج القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريته في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا متاعا إلى حين. وإذا قيل اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. كأنهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله طعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الجثث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
إن أصحاب الجنة اليوم في سعود فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون فيأتون ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا نخشى الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحذر قولا للكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا نعما فهم لها مالكون ألهم فمنها رزقهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل Ra'ana binti Muhammad tahni bisihati wal afiyah fi dunya wal akhirah bi barakatillah wa syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa khairillah Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa iswati wa dari dosa tabi'in wa lana min sahabat wa ali sirwa mujahidin fi sabilillah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله خالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توصلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إلا الله الله أكبر يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه يا خبير بخلقه وقفنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليم
يا خبيرا بخلقي واكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقي يا عليم بخلقي يا خبيرا بخلقي واكتب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف يا نزل واكتب بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل واكتب بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل واكتب بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل واكتب بنا والمسلمين يا لطيف لم يزل واكتب بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل واكتب بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله نعم الوكيل حسبنا الله نعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا رب يا رب يا رب حسن الخاتمة يا رب يا رب يا رب حسن الخاتمة يا رب يا رب يا بحسن الخاتمة غفرانك ربنا عليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى أصحابه وأزواجه وذريته أن الله يريد درجات بالجنة أنفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم
في الدين والدنيا والآخرة واجعلنا من حزبهم واجعل محبتهم يتوالى ملتهم يحسن بجمرتهم بخير ورزق وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة روح سيدنا معاذ الله عمر بن عيسى إلى روح سيدنا أستاذ الأنجم الفقير المقدم محمد بن علي بارك وسلهم وبرهم جميعكم عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم يرحمهم يولي درجاتهم في الجنة ونبي أشرارهم وأنوارهم وعلمهم بالدين والدنيا الآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة روح سيدنا حبيبنا بركاتنا صاحب الراتب قرب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح سعد بن عبد الله الفارس ثم إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عكر العطاس ثم إلى روح الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه ثم إلى روح آكل عبد الله وصالح بن عبد الرحمن العطاس ثم إلى روح الحبيب علي بن هشام العطاس ثم إلى روح الحبيب أحمد بن هشام العطاس ورسولهم وبروهم وجبه عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم لدرجاتهم في الجنة ونبي جلالهم أنوارهم وعلومهم في الدين ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة روح أولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح والدينا وسطينا وجلوك علينا وعليهم أجمعين ثم إلى روح أمات أهلها جبل من المسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم لدرجتهم في الجنة ويريدون علينا من أشرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتح بالكابوت المكروس المعمول والسلسان جاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة لبيت كل شر جلبات كل خير لنا ولوالدينا أولادنا أحبابنا مشايخنا في الدين مع اللطف والعافية والذي يهدي أن الله ينور قلوبنا وغوالبنا مع الهدى والتقوى والعفاف والغنى والمواد على دين الإسلام والإيمان بالأمهنة والامتحان بحق سيدي ولد أدنان وعلى كل نهج صالح على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يمين ما هو إيقاب مجيدا يا ربنا لك الحمد كما لجلال وجهك العظيم سلطانك سبحان سمعنا عليك أنت كما أثنى على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إجارة ولك الحمد بعد الرداء ولك الحمد بعد الرداء. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض من عليها وأنت الخير الوارثين. اللهم نستهديك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأعمالنا وأهلنا وكل شيء أتيتنا
اللهم اجعلنا إياه في جنابك وأمانك وإياك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وجي عين وجي بغي وجي أجل ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وأحفظنا من تقوى الاستقامة وجبات الندامة إلهام والمال إنك سميع الدعاء. وصلى الله بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا كمالا متعالى جاهرا وباطنا جاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بقدر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بشر النبي وعلى النبي الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladzi hadana lil Islam, alhamdulillah alladzi hadana lil iman. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salatan taj'alana min ahli al-mahabbati wal yaqin. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saiful Baratbah dan Habib Zainal Abidin Al-Habsyi dan Bang Alwi dan orang tua kita Kiai Haji Abdul Qaim, guru kita Guru Ahmad Bushairi, Guru Abdul Ghani, Ketua Masjid Majelis Hamim Mustafa, Bapak Muhajirin dan Sahibul Bait, Bapak Muhammad Soleh. Mudah-mudahan kita berharap Allah curahkan barakah dan rahmat kepada mereka semuanya dan kepada kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, puja dan puji syukur kita hadapkan ke Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah berhenti. Yang tidak pernah berhenti. Apa? Di mana rahmat Allah ini tidak pernah berhenti. Jadi jangan kita lihat ini sepertinya dunia ini tenang-tenang saja. Kita melihat tidak ada isinya, sepertinya tidak ada sesuatu. Ada sesuatu yang besar yang terus mengalir kepada penduduk dunia ini, tidak pernah terhenti-hentinya sesuatu tersebut, karena memang Allah ini sang pemberi
Tak bisa dia nak beri, memberi terus Allah. Kalau orang sudah tahu dengan kesucian Allah, kebesaran Allah, tidak susah lagi mereka hidup di dunia ini. Ada Allah, dibilang sedikit-sedikit apa? Ada Allah. Ada Allah jawabannya. Orang sudah kenal sama Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa lah. Baterai ini ya. Oh, tadi begitu. Cek. Tuh, udah mulai. Maka dari itu jangan sampai lewat satu detik pun kecuali kita harus berharap kita mendapatkan anugerah yang besar ini yang setiap hari turun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tidak haramkan kebaikan itu untuk kita. Amin ya rabbal alamin. Oh, belum ada dulu. Menyambung pelajaran kemarin yang sudah kita dengarkan tentang masalah ifta atau memberi fatwa hukum kepada umat Nabi Muhammad SAW. Qala ba'dul ulama idza marrat bika mas'alatun wa madha thalathatu ayyam fala tufti fiha illa ba'da muraja'atiha aw ma hadha ma'na. Sebagian ulama mengatakan jikalau telah lewat kepada dirimu masalah dan sudah 3 hari masalah tersebut terlewatkan di majlis kita atau di pertanyaan orang yang menanyakan kepada kita, jangan pernah menjawab masalah yang ditanyakan di waktu itu kecuali setelah engkau mengulang lagi dahulu. Misalnya 3 hari yang lalu ada yang nanya, dia lupa menjawabnya. Ketika dia ingat, ya Allah, jangan dulu menjawab, pastikan dulu jawabannya itu dengan apa? Lihat buku dulu, membaca-baca dulu, walaupun sudah kita tahu. Dari apa? Ini perkataan disebutkan oleh Habib Zain menunjukkan kita harus berhati-hati dalam mengumumkan fatwa, memberi fatwa atau memberi hukum kepada orang yang bertanya dengan kita. Qala Imam Malik radhiyallahu anhu, ma aftaitu hatta syahida li sab'un anni ahlun dzalik. Imam Malik bilang, aku tidak pernah memberikan fatwa kecuali ada 70 orang sudah bersaksi bahwa engkau wahai Malik berhak untuk berfatwa dengan fatwa ini. Kalau tidak ada 70 orang memberikan dia saksi bahwa engkau berhak, dia tidak mau. Kalau sudah 70 orang bilang, ya Malik, berikanlah kami fatwa. Kami merasa lega dan kami bersaksi bahwa fatwamu benar. Kalau sudah 70 orang ini mengatakan benar, baru dia mau difatwakan. Berhati-hati orang dahulu, tidak sombong, tidak mau dibilang aku tidak enak nanti kalau tidak bisa menjawabnya, aku tidak enak kalau tidak bisa berfatwa. Mereka semuanya takut, tidak berani memberikan satu fatwa kecuali memang benar-benar mereka sudah benar-benar yakini ini benar, baru berfatwa. Sehingga ja'a rajulun ila Ibni Abbas radhiyallahu anhuma liyas'ala mas'alatan fawajadahu yusalli fasa'ala man fi majlisihi bi'annahu kharaja min farjihi syai'un wa la yadri ma hu hal alaihi usul
Jadi ada seseorang datang kepada Ibn Abbas, mau nanyakan masalah, tapi didapatkan Abdullah bin Abbas ini lagi sholat. Akhirnya dia nanya sama orang yang ada di majelisnya Abdullah bin Abbas, bahwasanya dia ini merasakan ada yang keluar dari kemaluannya, dan dia tidak tahu apa yang keluar ini. Apakah wajib saya ini mandi? Fa'ajabahu biwujubil ghusl. Orang yang di majelis itu bilang, siapa ini muridnya Abdullah bin Abbas, oh wajib mandi, dibilang. Fadhahaba as-sa'il, akhirnya yang nanya ini lari, udah pulang. Falamma faragha Ibn Abbas min salatihi amara ba'd ashabihi an yulhida as-sa'il. Setelah salam, Abdullah bin Abbas bilang, mana yang nanya tadi? Ada yang nanya. Udah pulang wahai Abdullah bin Abbas, panggil lagi. Falamma jaa rajulun qala lahu Ibnu Abbas hal kharaja bi ladzatin aw bi ghairi ladzah. Balik lagi datang ditanya sama Abdullah bin Abbas, benar kau keluar tadi? Iya, ada yang keluar. Ada rasa lezat atau tidak ketika keluar itu? Faqala bi ghairi ladzah. Oh, tidak ada rasa lezat waktu keluar, ada yang keluar aja tapi tidak ada rasa. Faqala ma yajib alaikal ghusl. Tidak wajib mandi kalau tidak ada rasa lezat. Thumma ataba man ajabahu asyaddul mu'atabah. Akhirnya Abdullah bin Abbas marah sama orang yang jawab tadi. Kamu ditanya tuh benar-benar, dan jawabnya juga kan semau-maunya. Hanya dulu keluarnya itu rasa lezat atau marah dia, orang sembarangan jawab. Jadi kalau ada orang nanya, jangan sembarang jawab. Wa qala li kulli syai'in imad wa imad hadha ad-din al-fiqh. Kata Abdullah bin Abbas, semua sesuatu ini ada tiangnya, dan tiang agama ini ilmu fikih. Wala faqihun wahidun asyaddu 'ala syaitan min alfi 'abid. Sesungguhnya ahli fikih satu orang ini yang benar-benar itu di pandangan syaitan itu lebih dahsyat daripada 1000 orang ahli ibadah. Orang ahli ibadah sama orang alim punya ilmu, orang punya ahli ilmu itu satu orangnya aja melebihi daripada 1000 ahli ibadah. Lah kalau bisa jadi orang punya ilmu sama orang punya ibadah. Tapi manfaata alaihi al-abwab wala yafutuhu al-mihrab. Jangan kalau dia sudah tidak bisa belajar lagi, jangan lepas juga mihrab. Kalau sudah tidak bisa belajar, sudah tidak apa-apa, menuntut ilmu ini, ngafal tidak bisa lagi, sudah jangan lepas mihrab. Mihrab sholat, hidup di dunia dengan sejadah hidup. Itu orang selamat, orang yang sudah dapatkan tujuan hidup kalau sudah ada sejadahnya. Tapi kalau sejadahnya belum ada, susah. Kita mau kemana lagi kalau bukan mau mencari ridho Allah dalam hidup ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi begitulah dulu para ulama berhati-hati, dan mereka mendidik murid-muridnya itu untuk berhati-hati ketika menjawab masalah. Marratan Sa'altil Habib Abdullah bin Umar bin Yahya imra'atan. Ada seorang perempuan pada satu saat nanya kepada Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, imra'atun fi tilkal mas'alah ayu mas'alatul dihn ar-ra'si lil muhiddah. Memakai minyak bagi orang yang dalam keadaan iddah, ya. Faqala laha la yajuz. Maka dikatakan bahwasanya tidak boleh seseorang dalam keadaan iddah yang rambutnya ini tajam dan kasar, ya, kusam, pakai minyak, tak boleh. Farahat ila Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Jadi perempuan ini nanya kepada Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, orang yang alim. Datang ke Habib Abdullah bin Husain bin Tahir di negeri Masirah, juga satu negeri. Faqala laha yajuz. Nanya sama Habib ini, bisa. Ini tidak apa-apa, pakai aja minyak. Kesian
rambut kasar-kasar sudah keribu. Ya. Dalam keadaan iddah kan tidak boleh pakai minyak. Kata Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, pakainya minyak. Walamma balagha al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya tajwiz al-Habib Abdullah bin Husain laha fi ad-dihan jama'a ar-risalah bi 'adam al-jawaz wa qara'aha fi ad-dars ala khalihi Abdullah bin Husain. Ketika Habib Abdullah bin Umar bin Yahya mendengar bahwa Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini membolehkan orang, dia membuat buku langsung, membuat berapa lembar buku tulisan bahwasanya nih fatwa ulama-ulama ya, bahwa tidak boleh memakai minyak, tak boleh. Dan dibacakan ini di hadapan pamannya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Falamma akmalaha, ketika dia sudah menyelesaikan tulisan tersebut dan bacaan itu, qala lahul Habib Abdullah bin Husain, wa man alladhi qala bihadzal qaul. Ditanyakan sama Habib Abdullah bin Husain, Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, siapa yang ngomong tadi di tulisan tadi? Faqala lahu rijal, mereka orang-orang yang hebat yang memfatwakan bahwa tidak boleh pakai minyak. Maka Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bilang, hum rijal wa nahnu rijal. Mereka orang-orang yang hebat, kami juga orang hebat, kata Habib Abdullah bin Husain. Habib Abdullah bin Husain berfatwa dengan ilmu, wali besar Habib Abdullah. Mereka laki-laki, mereka rijal, kami juga rijal, wahai Abdullah. Dan diremehkan juga Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini. Hum rijal wa nahnu rijal. Wa yuqalu innal Abdullah bin Umar qala lahu, hampir dikatakan Habib Abdullah bin Umar mengatakan kepada dia, hei wahai Habib Abdullah, yang ente bilang ini tahu siapa yang ngomong ini? Ini adalah Ibnul Hajar, Ibn Hajar al-Haytami. Ibn Hajar al-Haytami ini gelarannya Ibn Hajar. Orang kalau sudah alim benar, anaknya batu, sampai saking hebatnya, kuatnya ilmunya itu, dibilang anaknya Ibnu Hajar itu anaknya batu. Ini yang ngomongnya anaknya batu, orangnya ilmu yang hebat maksudnya. Yaitu Ibn Hajar al-Haytami yang dimaksud, seorang alim. Faqala al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bilang, benar, yang berkata adalah Ibnu, anaknya batu. Mahul ahsan lak ittiba' Ibn al-Bashar am ittiba' Ibn al-Hajar. Engkau mau ngikutin anaknya pemimpin manusia ini, yaitu Nabi Muhammad, atau anaknya batu? Dibilang. Maksudnya dia anaknya, cucunya Rasulullah. Mau ngikut anaknya manusia apa anaknya batu? Dibilang. Terserah kamu, dibilang. Fabakal Habib Abdullah, nangis Habib Abdullah bin Umar di hadapan Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Dan dia waqata'a risalatahu, dan dia putuskan tulisannya. Jadi sudah dibolehkan juga. Jangan beratkan umat ini ya. Berfatwa dulu, ulama memberikan fatwa yang benar dan tidak memberatkan umat. Dicari yang mana orang tidak susah, tidak bingung. Ada dulu Al-Habib Ahmad bin Hasan al-Abbas, melihat orang waswis, kalau sholat was-was, kalau sholat was-was, sama najis, dibilang ini najis, bingung sampai. Temulah Habib Ahmad bin Hasan sholat, disuruhnya sholat di kandang kambing. Ditanya semua sholat sah aneh kami belum. Mau hilangkan penyakit was-was ini, karena ada qaulul ulama, qaulun qawi, perkataan fatwa yang kuat bahwasanya semua kotoran hewan yang boleh dimakan itu bersih. Itulah kotoran tai ayam. Kita sekarang kan bakar tai ayam, masak ayam, telur ayam itu kan ditelurkan ada kotoran masih. Nah airnya kena badan kita najis kan? Nah ngambil fatwa itu. Karena kadang-kadang airnya itu bisa masuk ke dalam telur itu bisa meresap bagaimana kah? Ada fatwa dan kuat, bukan fatwa tidak kuat, karena Nabi Muhammad dulu ketika dilempar dengan kotoran onta, Nabi Muhammad meneruskan sholatnya. Kalau najis, Nabi Muhammad tidak meneruskan sholat depan Ka'bah itu. Buktinya Nabi Muhammad tidak
Nah, jadi ada khilaf masalah di sini. Sehingga khilaf yang mana yang paling ringan kita. Kalau kita bingung-bingung lagi, Masjidil Haram tuh ini najis, ini najis, ini najis. Ambil fatwanya madhab Maliki, bahwasanya ada di madhab Maliki membolehkan sesungguhnya menghilangkan najis itu sunnah dalam sholat. Menghilangkan najis di badan itu hukumnya boleh jadi sholat pakai najis. Allahu Akbar. Jadi banyak jalan-jalan fikih ini banyak ya. Tapi darurat jangan dipakai-pakai terus. Kalau lagi keadaannya sudahlah, daripada stres, karena orang bisa stres gara-gara was-was sudah ada orang akhirnya lupa sama Allah, yang dipikirkan ini sudah selesai belum urusan najis ini. Nah, di dalam ilmu agama ini tidak boleh malu-malu kita. La haya fi qaulin la adri. Dalam fatwa kalau kita tidak tahu, walaupun sudah tahu pun ulama bilang wallahu alam, nanti saya. Karena perkataan la adri ini, aku tidak tahu ini, bukan sesuatu aib, bukan sesuatu kekurangan. Nabi Muhammad SAW ketika beliau ditanyakan an khairul biqa' fil ard, apa tempat mana yang paling bagus di dalam bumi ini, Nabi Muhammad bilang apa? La adri, aku tidak tahu. Nabi loh, Sayyidul Wujud yang Allah jadikan segala-galanya. Tapi perjalanan hidup Nabi Muhammad ini Allah perjalankan supaya kita meniru. Nabi bilang, aku tidak tahu. Sampai datanglah Jibril alaihissalam, fasa'alahu, maka orang-orang bertanya, faqala la adri, bertanya kepada Nabi Muhammad, aku tidak tahu mana tempat yang terbaik. Ila an u'allimahullah azza wa jal anna khairal biqa'il masajid wa syarriha al-aswaq. Sesungguhnya paling bagus tempat di muka bumi ini adalah masjid, dan paling jahat, paling kotor tempat adalah pasar-pasar mereka, karena banyak penipuan di sana. Nah, di sini kita bisa lihat bagaimana Nabi Muhammad, seorang yang dibilang Madinatul Ilm, kotanya ilmu, tapi dia ketika dia tidak tahu masalah ngomong. Nah, ada hina juga. Kalau kita tidak tahu, maksudnya bahwa tidak ada. Allahu a'lam. Jadi kalimat la adri atau dan wallahu a'lam ini adalah kalimat orang yang mulia. Qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, ya ayuhan nas, man alima syai'an falyaqul bih, wa man lam ya'lam falyaqul Allahu a'lam. Wahai manusia, orang yang kalau kalian tidak tahu katakan. Kalau kalian tahu, katakanlah apa yang kalian tahu. Dan kalau kalian tidak tahu, katakanlah Allahu a'lam, Allah yang lebih mengetahui. Fa inna minal ilmi, maka sesungguhnya daripada golongan ilmu dan ilmu, an yaqula lima la ya'lam Allahu a'lam. Engkau mengatakan sesuatu yang kau tidak ketahui itu dengan perkataan Allahu a'lam. Tak ada yang kurang, ya, tak ada yang kurang. Kita ini manusia biasa saja. Berilmu kita sampaikan, kita tidak tahu, kita lupa. Manusia ini lupa, kadang-kadang tiba-tiba lupa. Nama buah-buahan aja lupa. Apa itu tadi? Dari sampai detik ini Habib penasaran. Apa itu namanya itu? Yang panjang-panjang, warnanya ungu, apa gitu? Bukan yang buah-buahan, kita biasanya minta dibakar kalau makan. Terong, alhamdulillah di majelis saya ingat. Dari siang tadi tanya istri, karena kita buatkan itu. Yang mana bentuknya sudah ada gambarkan begini, tidak ada. Hari lupa, nak lupa lihat. Sama buahan tambah lagi ilmu-ilmu yang ini bisa lupa kita. Kalau sudah datang lupanya, la ilaha illallah, tidak bisa kita ingat. Sama terong bisa lupa. Nah, ketemu aja malam ini. Allah mau buktikan lemahnya kita manusia. Jadi kalau ada sesuatu yang kita kira-kira orang nanya belum kita tahu, kena aja minggu depan aja ya. Ulun tidak tahu jawabannya, lupa. Nah, apa-apa. Tidak ada beban, jangan ada beban hidup ini.
rugi kita. Nah, orang yang punya sifat sombong, orang yang mau hebat-hebat, nah itu jadi beban semuanya. Tapi kalau orang itu bilang Allahu a'lam, nanti minggu depan saya habari. Nah, ada beban ilmunya. Asal kita bawa memakai nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala muliakan kita semuanya, insya Allah dengan ilmu. Allah angkat derajat kita insya Allah dengan ilmu. Amin. Allah SWT jauhkan kita dari segala bala, dari segala wabak dan segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Ala hadinni ya wuhdi salihah ila hadratin Nabi Muhammad SAW. Al-Fatihah. Mari kita membaca tahlil untuk orang tua kita semuanya, dan kita niatkan pahala majlis ini dan semua kebaikan yang kita amalkan sekarang ini setelah diterima dari kita hadiahkan untuk orang tua kita dan orang-orang yang kita akan sebut di majlis ini. Afdhalul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa Allahumma salli sallim. ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa Allahumma salli sallim. ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdi, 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 subhanallahil azim. subhanallah bihamdi, subhanallahil Subhanallah azim. bihamdi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. bihamdi, subhanallahil azim. Astaghfirullahal azim. Subhanallah bihamdi, Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Astaghfirullahal azim wa natubu ilaih. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaih. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم. على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا يا الله يا الله Ya Allah, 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 Ya Allah. عبدها وعبد الرسول ومن الإخلاص ومعوذ الدين
زاد ودرجة والدنا يا ربنا آمين والدنا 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 انزل الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد رحمه الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له من صلوات وما فرعون من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا والحمد يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأولين والآخرين صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل وأوصل وأعطي الثواب وما ذكرناه من القرآن العظيم وما حللناه من قول لا إله إلا الله وسبحناه من قول سبحان الله وبحمده وما تلونا من قول يا الله يا الله وصلينا على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم وما عملنا من عمل خير في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة وصدقة متقبلا وقدما نهديها إلى رحيم وحضرة سيدنا سبينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى جميع أزواجهم وأهل المؤمنين وأهل بيتهم الطاهرين وأصحابهم المهتدين والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أهل الذنب والغفرة والعدل والرسول والتوبة والمعرفة وجميع أبطال الأنبياء وجميع سادتنا الصوفية إنما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها وصولها وصولها وبيعها وقدر جلاله لازم جهاز جامع سرور والسكندرين وإلارين وعبد الله محمد بن سليمان الجزري وشيخ محمد سيد البصيري وما إلى روحي سيدنا إلى الله محمد بن عبد الله وما عبد الله وما إلى روح من اجتمعنا هنا من أجلهم وسببهم masing-masing menyebutkan keluarganya. Alhamdulillah Rasulullah Alhamdulillah bin Abdullah Rasulullah Alhamdulillah Ummi Wuzir bin Abdullah Abdullah bin Abdullah Sani Muhammad Al-Azir Muhammad Al-Azir Abdullah Ya Allah Ma'ila Arwah Amin. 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 حاصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعل نورا يسعى ويدل على بين أيديهم اللهم اجعل فكاكا لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وسلم حاصل اللهم ثواب ذلك منا اللهم اجعل قبورهم روحا والريحان والفسحة والعنان يا رحيم يا رحمن اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان
ولا تجعل قبورهم غبارا من قبور النيران برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين آمين آمين Alhamdulillah.